Sidaamu afoonna bude boowirsate assinanni sharrora handaaru fullahaano qeechi luphiima ikkinota qoqqowu woga turizimetenna ispoortete biiro egensiissu. Biiro Sidaamu afoo qareessate aana illachishino hasaawa afuu goli fullahaano ledo assitino. Kaasi Jombolihu tittiro qixxeessino aananno garinni shiqishanno. Biirote sooreessi kalaa Jaggo Aganyohu hasaawu battalara coyi'ranni, afuu mitte daga ayimmara jawa tiro afi'rino yee, kunni kaiminni qoqqowoho loonsoonni loosi yanna yannatenni soorro maareekkisiisanni afamannota xawisino. Saihu hakkoye lemina lamalu sajjuu diri giddo dayinore ani gumano ajishe dilaeemmo. Hattee sase ilamanni wonaanku kiirtinanni woy sase ilamanni beeha dandiinannina hakko gafi Hakko manni noowa hee're yekkeeramanna dayinoreeti. Kayinni iso calla cu'mi'ne konnericho assinoommo hakkawaro yinanni hakkiichono cu'mi'ne direyineemmo. Woyyinore raga hasiissaanke yaannota amada garaho yitaati nooena guminke Sidaamu afii hiikkii hiikka dayi yiniro mite, lame, sase yine kiirrayihu annu annu assitinoeri umosi kiidhitinayiri lowori no yitaati nooe ani. Hakko daafira guma gumu garinni amando. Qoqqowu hunda afantanno woraddaranna Hawaasi quchumira afoo horonsi'rate ragaanni xaano foonqe leeltannota kulino sooreessi, tenne foonqe taashshate biiro kaajjado looso loossannota huwachishino. Tenne kayi giddo leeltawoti jeefisiisate ragaanni leeltawo mommoddo taashshayi hara Poletiku massagaano ninke qeechaati ikkaahu. Kuri ledo amadisiisehunni qineessine kakkayinsanni reqecci assine hara ninkewi xaano agarantanno. Hakkuyi daafira ninke biiro deerrinni noori hananfoyiri no. Hananfoyiri wona kalaa Daawiti shiqishaari hananfe bandoyireeti. Mayiraati horonsi'rattokkihu yinayitera mite mite lawishshaho Hawaasi quchumi giddo hee'ne owaante afi'rara maraa mannino mitte hige tini bayiriidi seera loonsi warono ka'e owaantete afoo yinayirichi daye higino. Owaante afi'rara daannohuno ninke xa ninke biirono daannohuno Sidaamu afoo afinokkiha ane anewi daye owaante xa'maa ikkiro dee'nino Sidaamu afii hasaawi abbirilla yee dafeemmo. Hawaasa hattoo hekko heedhaate heedhara dandiitanno. Hattee hekko irko assi'no yitaati la'noommohu. Irko no giddo irki'ne xoonqayi akataati. Kuni taala hasiissaasiiti. Biironnihu layinkinna wogate handaari sooreessi kalaa Daawit Dangisohu isi widoonni, sa'u lemiina lamala dirrara Sidaamu Afii loosunnihanna rosunniha ikkanno gede assinoonni millimmonni jawa soorro dagginota kule, aantetenni lende bowirsate assinanni sharrora baalunku halamme hasiissannota buuxisino. Afuu goli fullahaanora Sidaamu ilama ikkinohura addi addi fullahaanora Sidaamu afoo lossate baalunkuwiiti qeechu agarama noosiho. Tenne seekkine amada hasiissanno. Qeechankeno fula hasiissanno. Wona addi addi doogonni daggu komentuwa halamme loonseemmori agadhaanke ninkerano. Mitte mittenta ka'u hedo qaagiishshinke daftarira amandoommo. Aanneno ki'ne ledo amaalammayi loonseemmori no. Sidaamu daga afoose, wogasenna ayimmase bowirsi'rate seedu diri sharro assite xaa yannara wolaphote aana afantannota kule, aantetennino Sidaamu afii wole afuubba ledo taalo federaalete loosu afoo ikkanno gede loonsanni hee'noonnita xawisino. Sidaamu seeda sharro xibbenna sajjuu diri ale hakkuyinnino roorara dandawo sharraminohu qara haja mayimmasi iima mayimmasi giddo afuisi mittoho. Afiisi xawo fule federaalete ontu afii federaalete afoo ikkawo gedeeti shiqinohu. Sidaamu afii aante noo yannanni federaalete afoo ikke shiqa hoolaawori dino. Affaarenna Sumaale mito woyte addi addi barera kayinseemmo. Qooxeessaho noo daafira wole gobbuwano Afriku gobbuwa tayise kaeenti fula dandawo daafiraati Sumaalenna Affaare amandoyihu yitawoti duucha woyte ka'awo. Dagate batinyi la'nayi woyte Sidaamuyihu federaalete afoo ikka hoolaawori dino. Hasaawa beeqqitinori afuu fullahaano mereerinni mitu mitu uyitino hedonnino, xaa geeshsha Sidaamu afoonna bude lossate assinoonni millimmonni naandanni gumi maareekkaminota kulte, ikkollana kayinni xaano jawa foonqe leeltanni noohura jawa sharro xa'mannori noota coyidhino. Biirote sooreeyye qarqara aliidi sooreeyye qarqara noori qucu'mi yaanni qoicha ikkanni dayino ikkoommero eelaa noo manni aye woyteno role model assi'rawo mannaati hasi'rawo yaate. Konni daafira biirote qarqarira Sooreeyye ikkino manni dayrekitoreetete massagaano wo'munku Sidaamu afii horoonshira noonsa kakkaooshshe lossi'rinokki gari leellawo anera. Hatti massitawo badhee noo mannino wa heewisawo gede injo kalaqqayi hadhanna mitte yannara lophayi luphi yaanni mitte yannara uwayi leellawo yaate. Afuu kayi xaadooshshu buusa calla ikkikki ayimmate xawishshaati Sidaamaho. Ayimmate xawishsha ikkasi kori hiissinayya? Injo mala hasiissawo. Tenne tidhate massitaate yiniha ikkiro, wona mannu wolqa gamba assinummoha ikkiro, miteekke konne manna owaatate injo kalanqammora dandiineemmo yaate. Sidaamu afoonna bude lossate ragaanni xaa geeshsha horonsi'noonnikkiti jawa injo noota kultinori handaaru fullahaano, insano ogimmate qeechansa fulate feeffataano ikkansa xawissino.